Salom, kopisanangan, kopiruban koimbagu tompinai-tompinai ku ngai, hiti pelayanan Sabah Hope Media, Seventh Day Adventist Missions of Sabah, Sabat kumotolu id tulan kumoiso toun 2019. Tulu pinsingilaan tokou Sikul Sabat do baino tompinai, Pason Yesus kumaa'd turu sidang. Hinonggo ayat hafalan okito tokou hilo'd Pinointalang 3 ayat 21. Iri nopondo tulun di nakamanang om pabanaron ku no do mirikau dot id tirikohonon ku di doun raja do poinsungku doho, ka di Yesus, do miagal doho tu nakamanang oku om poinrikau oku nodi dot id talad do Tapa ku dot id tirikohonon dau do momorinta. Tompinai-tompinai, mantad Pulau Patmos, Yesus pinapaatod turu pason toi ko bilin dau kumaa'd turu sidang dot pinapason dau kumaa'd Rasul Yohanes. Nunu i turu sidang atau bilin di Kinorohingan toi ko bilin di Kinorohingan? Kopoilaan kumoiso, turu pason kumaa'd turu sidang. Kumoiduo, turu kowowoyoon toi ko turu koumbabalon do sidang sinaru timpu diti pomogunan, tompinai-tompinai. Mantad tiso it sidang di noroitan tokou dit minggu nakatalib, sidang Efesus, honggo bontug-bontugon di Yesus o kotulidon om otorodok tulun do Efesus, sidang do Efesus, saalom do ponunudan diolo om ponungkayanan diolo kumaa dau, kumaa di Yesus, nga nonuan ka dau'd iyolo iso o pason di tawagat do tumobat iyolo kasari mitikid-tikid tadau, sabab pertobatan, tumobat, iso o kepentingan saalom do koposion, ali pia'd ologod iyolo saalom do ponungkayanan kumaa Kinorohingan. Iso mantad di sidang kingaran do Smirna, iso o kuta'd tolumis, om iso nogi kota dot Akaya. Pinapaatod pason di Kinorohingan, mantad di Kinorohingan kumaa'd Rasul Yohanes om kumaa nogi jemaat sidang do hilo'd Smirna. Pason di Yesus kumaa'd sidang Smirna, kada kou no kooris di koinggoriton dot koontok dokoyu. Isai kamanang amu oinggorit di kapatayon kumoinduo. Yoho it gulu om yoho it di tohuri. I napatai nga napasi id di kawagu, momoros oku kumaa dokoyu, igitai no ponungkayanan dokoyu mantad, sabab korikatan ku a no alaid. Iti no pason di Kinorohingan kumaa jemaat do hilo'd Smirna, tompinai-tompinai. Nonuan i jemaat do Smirna, sidang do Smirna, iso o pason dot popogirot o koposion diolo, ali pia'd haro o koinggiroton no mantad dot wowoyoon ti pomogunan dot poporuol, popooris do tulun-tulun do tumanud kumaa Kinorohingan. Iso po kagu sidang do hilo'd Asia Tokoro, it kingaran do Pergamus. Nu kad pason di Kinorohingan kumaa'd sidang Pergamus? Oilaan ku haro o poinlisok om pointalang saalom do koposion dokoyu. Taubat kou no. Kada kou no haro duo kinorohingan. Haro Kinorohingan lo surga, om haro nogi Kinorohingan do hiti pomogunan. Haro Kinorohingan dot Kinorohingan totopot, om haro o rogon dot hiri'd suang koposion dokoyu. Taubat kou no, sabab kinorikatan, korikatan ku a no alaid do hiti pomogunan. Iti no pason di Kinorohingan kumaa'd sidang Pergamus. Kada no haro duo o kinorohingan saalom do koposion dati. Tompinai-tompinai, iso po kagu sidang dot roiton do hilo'd Asia Kecil, komoyon dot sidang Tiatira. Nu pason di Kinorohingan kumaa'd sidang Tiatira, tompinai? Oilaan ku ngai i wowonsoi dokoyu. Oilaan ku obinlisi kou, oilaan ku otorodok kou, om oilaan ku kadau o karaja dokoyu. Alanut o ginawo dokoyu dot oinggorit pia'd hiti pomogunan. Om oilaan ku dot baino nopo nga aparu kou mantad di gulu do kumaraja saalom dot ponungkayanan dokou kumaa Kinorohingan. Nga iti no kawagatan do ginawo ku kumaa dokoyu, sabap posimboyonon dokoyu tulun monumpalid dokou saalom titimungan do sidang-sidang atau umat-umat di Kinorohingan do hilo'd Tiatira. Tompinai-tompinai di kolisihan di Kinorohingan, iso po kagu sidang minangan di Kinorohingan potodo opason, bilin, mantad dau kumaa'd Yohanes, Yohanes kumaa'd sidang do hilo'd Asia Kecil, ngaran do sidang Sardis. Nunu pason di Yesus kumaa'd sidang Sardis? Iti no boros dau: I sanganu di turu orusod do mantad id Kinorohingan om sanganu di turu orombituon. Oilaan ku wonsoi dokoyu, nokoboros daa do poimpasi kou nga otopot nopo nga poimpatai yokoyu. Nokuro ko noroitan di Kinorohingan Yesus Kristus kumaa'd sidang Sardis do miagal diti? Poimpasi kou nga poimpatai yokoyu. Sabap tompinai, pojodion do jemaat do Sardis iti ponungkayanan jumadi do koubasanan, jumadi do tradisi. Nu ka di Yesus, korikot ko nopo pogoyuon miagal diti, jodion dokoyu o gereja miagal do koubasanan dokoyu, tobat ko no. Iti no pason Yesus kumaa'd sidang Sardis. Iso po kagu sidang i minangan di Kinorohingan poilihai do batos, poilihai do bibilin, sidang do Philadelphia. Nu ka'd pason Yesus kumaa sidang Philadelphia? Iti no o boros do mantad dau, mantad di tolidang om it otopot kopio. Yau no o mongigit di kunsi di Daud. Sabap otumboyo yokoyu, intirungan ku ikoyu do mantad id maso do kosusahan koinggoriton di rumikot dot it pointongkop diti pomogunan tu otorodok yokoyu do tumanud di pinonuhuan ku, kad Yesus Kristus. Janji kumaa'd Philadelphia, sidang do Philadelphia. Sokiro no dot otorodok kou do tumanud doho, kada ko no podosi. Tamangan ku yokoyu maso do kosusahan, maso do koinggiriton dot rumikot saalom dot koposion dokoyu. Batos di Kinorohingan kumaa'd sidang Philadelphia. Tompinai-tompinai, sumosuhut sidang Laodikia. Nunu pason Yesus kumaa'd sidang Laodikia? Iti no pason dau. Iti no o boros di roiton do Amin, i sasi dit otorodok om it otopot, i tadon do koinsanai dit nunu nopo di nowonsoi di Kinorohingan. Oilaan ku, kad Yesus Kristus, i wonsoyon dokoyu, oilaan ku i dot au ko osogit om au ko alasu. Osonong nogi daa dot indama om osogit kopio toi ko alasu kopio yokoyu. Nga sabap dot alasu-lasu kou no, a alasu kopio om a osogit kopio, iri no o kopongilabaan ku dokoyu. Tompinai-tompinai, pason toi ko bilin di Yesus kumaa'd turu sidang id kirati dot haro turu kowowoyoon iman tulun di Kinorohingan sinaru timpu diti pomogunan. Mantad toun 313, gisom kompokon diti pomogunan, gisom kompokon dati, tompinai, do poimpasi ti pomogunan. Iti no pason di Kinorohingan. Haro tolu o iman, haro tolu o zaman dot pogoyuon do tulun-tulun di Kinorohingan. Nga iso no o bilin kumaa dati ngai, kumaa tulun-tulun sinaru dot iti pomogunan, tobat kou no. Tobat kou no. Tompinai-tompinai ku ngawi, nung haro kaagal-agal tokou di pogoyuon di turu sidang id ponumbayaan tokou kumaa Kinorohingan, kad Kinorohingan, tobat kou no. Arahon tokou no do tumobat. Insan po kagu, arahon tokou no do tumobat. Korikatan Yesus Kristus amu no alaid om amu oilaan. Koposion tokou nga amu oilaan gisom. Iti no pason do mantad di turu sidang. Iso ot pason dot kongkop toinsanan do tulun do sepanjang zaman, sinanaru do zaman. Iso, bertobat ko no. Mantad doho, Pastor Erwin Karau. Semoga ontol oku dot abarakatan tokou saalom do pononudan tokou untuk do Kinorohingan do mantad do tindo gisom salaid-laid iri no rinaid ku kumaa dati ngai Yesus Kristus.